Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pran ƀĕ hmâo uañ kơ lan ƀĕ lan. Lăng kơ čăm gru mơ̆ săp mai khua păn kâo. Mơ̆ng anai Dega News kơkuh bơni abih bang mĕt wa. Abih bang plơi pla mĕt wa, tơ ih dŏ kơnăp tap. Yua anŭn mĕt wa, ană tring, tar ƀar anih ta ƀă plơi, tlam anai kơ mơi kiăng dŏng hăng tơlơi yet lĕ ruă ruê. Kơ tơlơi hơdip hiư̆m pă, kơ tơlơi khăp kơ ană ƀôn sang. Hiư̆m ƀơi ta thâo djru kơ bruă kơ ană tring, ră anai dŏ rŭng răng lŏm ta ƀơi anih lŏn tơpơngư ta dih. Anŭn mĕt wa, kơ mơi dŏ lăng, dŏ kơsem, ƀuh lŏm ta djăp bruă. Kơnuk kơna phung roh, ñu ngă sat, leh tui kơpĭ kơpet, kơ ană tring plơi pla ta. Yua anŭn tơlơi anai kơ abih bang tơlơi mơgang tơ ih, kơ mơi mơtă lĕ thâo kơ abih bang, ƀu hmâo pô hlơi djru tơ ih hăng tơlơi gêh gal ôh, kơnơ̆ng ih pô pơtlaih kơ ih pô. Anŭn ră anai rĭm thŭn rĭm blan ta ƀuh anai lĕ mơ̆ng arăng ngă sat, ta pơmĭn ta đuaĭ čar arăng, ta mơak kâo. Samơ̆ hiư̆m pă kiăng mă bruă hiư̆m hăng tơlơi gêh gal, tui pơkơdơ̆ng hăng phung roh, nao hăng tơlơi gêh gal. Ta lĕ ƀuh kâo anai dŏ hơnih, kâo ƀu dưi pơdah ôh. Kâo pơdah kâo ruê djai biă mă. Djơ̆ yơh. Cộng sản anai ñu ƀu huĭ kơ ta ôh. Ñu kăn huĭ Liên Hợp Quốc lĕ mơ̆n. Anŭn ñu lĕ lŏn ala ñu, sang anŏ ñu, tui hluai ñu kiăng pơkra, tui hluai ñu kiăng mă krư̆. Tơlơi phiăn ñu lĕ ƀu djơ̆ tơlơi phiăn quốc tế ôh, ñu lĕ ƀu yơh. Ih thâo mơ̆ tơlơi phiăn ñu, pơkơdơ̆ng hăng ană quốc tế ñu lĕ. Không can thiệp chuyện nội bộ của nhau ñu lĕ, ih ƀu yơh. Yua anŭn tơlơi anai arăng dŏ kơsem dŏ lăng mĕt wa. Ayŏng adơi. Anŭn tui pô, tui kâo pô lĕ lu ayŏng adơi mĕt wa khua mơdôn dŏ čar tơngao dih. Hiư̆m pă ta pơmĭn. Kiăng kơnuk kơna cộng sản ñu huĭ. Leh ñu kơdŭn, ñu lui ngă sat mă krư̆ ayŏng adơi plơi pla. Kơnung djuai ta ră anai. Anŭn tơlơi Yuan pia giải đáp anŭn lĕ ta ƀuh mơ̆ tleh mơ̆. Yua hơget mơnuih ta ƀu hmâo kơñăm pơmĭn ƀu thâo lăng kơ tlôn ôh, ta lăng kơ ta pô đôč. Tơdah kâo ƀuah, lŏm ayŏng adơi ñu plơi pla ta ñu hil kơ kâo mơ̆n. Tơdah kâo lĕ, ƀing pơtai ngao ta tač ngao ñăm ñu lĕ kâo, ñu lĕ ih rê lăp anai kah ih thâo ñu lĕ. Ih dŏ ih hiăp đôč ñu lĕ, ih rê pơ Mi ih thâo yơh. Yua anŭn. Anŭn kâo dŏ pơmĭn lăng abih bang bruă hiư̆m pă tơlơi krŭ. Sui thŭn jŭn blan leh mă thŭn 75 dih. Ƀing rơgơi kơhnâo kơhnăk ơi yă. Mĕt wa khua mơdôn ƀing rơgơi kơhnâo kơhnăk răm djai djai leh. Ƀu hmâo dŏ čô rô. Hơnai djai brâo tuč anai lĕ. Wơ̆t mơ̆ thâo mơ̆ kơ djai hĭ mơ̆. Ih mơ̆. Tơm pơkơdơ̆ng đĭ bruă. Hơnai dơ̆ng ñu lĕ rĭm ană Jrai ta, rơnŭk tŏp rơnŭk phrâo, rơnŭk phrâo anai. Dŏ pơkơdơ̆ng hơnai, hiư̆m pă ñu lĕ. Ƀu brơi, ƀu brơi pơdah bruă ôh ñu lĕ. Huĭ ta thâo. Tơ anai Yuan tơ ƀă kơnơ̆ng đặt câu hỏi ñu yua đấu tranh bất bạo động. Đấu tranh mơ̆ ƀôdah bất bạo động. Hiư̆m pă anai. Tơlơi anai kâo ƀuh tleh mĕt wa. Yua kơ tơlơi kâo ƀuh tleh. Ta tơ bất bạo động. Anŭn lŏm ta kâo ruă ruê hăng tơlơi ta ƀuh. Ta đấu tranh bất bạo động, djơ̆ ta sua lŏn miền Bắc tơ ôh. Ƀu djơ̆ ta nao gŏ lŏn Trung Quốc lơi. Sang anŏ ta pô, hmua pơdai ta pô, ta dŏ kiăng pơdŏp mơ̆. Anŭn lu kơ plơi đa miet, đa wa. Kâo lĕ ih mă lăng lă king, lă mă krơh, mă mơnil, Jrai lĕ. Ih lăng lă ƀô̆ lă ih. Ñu mơdrah tơ hơđŏng mơ̆ hă, ƀôdah ñu kơdjư̆ tui. Ta lĕ lui, lui pơdah ră thâo, lui pơdah ră pơdjai, lă pơdjai, pơdjai. Djai ta djai leh. Yua anŭn mơi rơkâo tơ ih abih bang ană tring ƀôn sang. Brơi tơ ih sa pran sa jua ih anăm lăng kơ mơnuih thâo hiăp ƀlŏr ôh. Ih lăng wơ̆t kơ tơlơi hơdip kơ ih pô, pơdơ̆ng ih pô. Liên Hợp Quốc ƀu djơ̆ ta dŏ abih pơ Mi, ƀu djơ̆ ih đuaĭ abih pơ čar Kur, čar Kampuchia anŭn ôh. Ƀôdah pơ Thái anŭn ôh răm kơna. Ta đuaĭ anŭn pơthâo anŭn ngă đôč, arăng mă đuaĭ ta. Arăng pơthâo pơkra brơi ôh. Ih thua vô điều kiện leh, vô điều kiện leh. Samơ̆ tơlơi anai hiư̆m pă, kiăng ƀing ană ƀôn sang plơi pla thâo hrăm tơlơi phiăn ñu pơkơdơ̆ng hăng tơlơi gêh gal. Hiư̆m pă tơlơi pơkơdơ̆ng gêh gal. Laih dơ̆ng ƀing pơrơngiao ñu hmâo pran sa jua sa tơlơi pơmĭn gum gôp. Ih lăng. Yuan ƀiă đôč đấu tranh ñu, Yuan tơpul ñu phrâo 2001 đôč ñu. Ta anai mă mơ̆ng 2001 tih ƀu hmâo tơlơi gum gôp ôh ană tring ah. Mgôp huĭ lăng thâo, pơyơr prăk huĭ đa ƀuh ñu lĕ ih ƀuh yơh. Djai tăm ta ƀu dưi ngă ôh. Tơlơi anai kâo lĕ mĕt wa. Abih bang ta khŏm lăng wĕ kơ ană plơi pla ta. Hiư̆m pă anŭn mơ̆ng tơlơi tơña arăng lĕ. Hiư̆m pă ta kiăng ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi rơngai. Djơ̆ mơ̆ tơgơ̆n kơ Mi, djơ̆ mơ̆ čang kơ Prăng. Ta hmâo tơgơ̆n kơ Mi čang kơ Prăng ôh mĕt wa. Ta pô yơh ngă, ƀu hmâo pô hlơi ôh ngă. Ană plơi pla ta ră anai ta čăm ƀing, ană plơi pla ră anai dŏ sang krư̆ laih. Ta pô, hiư̆m tơlơi ngă. Djơ̆ mơ̆ djă thŏng djă rơbŏk hmâo. Rĭm ta brơi thâo kơ tơlơi rơngiă sat. Rĭm ta brơi hmâo pran jua gum gôp. Gum gôp ñu huĭ. Mă gum gôp hiư̆m pă ta hmâo tơlơi pơmĭn, ta pơtô brơi ană ƀôn sang ta thâo hmâo tơlơi pơhiăp. Anăm huĭ kơ ñu đôč. Anai kâo ƀuh lu tơlơi dleh. Yua kơ tơlơi dleh kâo ƀuh mĕt wa khua mơtuan ta hă anai lĕ. Tăp năng bưp ayŏng adơi anai rai kăn hmâo bưp lơi. Hiăp kăn hmâo hiăp lơi. Yua kơ kơtưn kơ bruă đôč. Mơ̆ng ruă rơwe tơlơi khăp ƀu lĕ abih bang hmâo tơlơi khăp sel đôč kơ đĭ čar đĭ čar năm lĕ. Samơ̆ nao bưp tơlơi črông sai prăk tăm hiư̆m pă kơtưn abih. Prăk ƀu dưi ngă ôh. Prăk hmâo tơlơi pơdjai mơnuih, prăk hmâo pơhơdip mơnuih. Yua ră anai lu ƀing Yuan ñu lợi dụng, lu Yuan ñu thâo ñu lợi dụng ñu tah abih bang ană Jrai pê, wơ̆t dŏ pơ Mi, wơ̆t dŏ pơ Thái kar kaĭ mơ̆n. Ih thâo mơ̆ dŏ pơ Thái anai, tơm tơpul mơ̆ Yuan, pơsua. Pơsua kiăng tơdlăng ƀing mơnuih tị nạn ih ƀuh mơ̆. Pô anai lĕ pô anai, pô anai lĕ pô anai. Pơ Mi kar kaĭ mơ̆, pô lĕ pô Mi lĕ pô anai lĕ pô dih, pô dih, pô dih. Samơ̆ arăng lĕ tơ mơ̆ bruă arăng ih arăng. Mĕt wa khua mơtuan, ta kơ sa črăn nao sa jơlan. Anăm dlăng ôh. Ta ƀu djơ̆ ană Yuan, kăn djơ̆ ană Mi. Ră anai ta dŏ pơ Mi ta ngă bruă čem, tuh ring jia kơ Mi mơ̆n. Abih bang ta dŏ ka hmâo lŏn čar ta pô. Hơdơ̆ ta čăm ak ană tring ah, mĕt wa. Plơi pla ta pô khă dah rin, khă dah kơnap, plơi pla ta yơh yôm abih bang. Ƀu hmâo ta ƀan lŏn ƀơi ôh, yôm hiam hloh kơ lŏn čar ta pô. Yua kơ kơmơi kiăng lĕ anŭn. Čar ta pô tui hlơi kiăng pĭt, tui hlơi kiăng đih. Ih thâo mơ̆ ră anai ayŏng adơi ta dŏ čar Mi, hmâo tơlơi mơak, hmâo sang dŏ, hmâo dêh đĭ yơh. Samơ̆ hiư̆m pă, lui ung, lui mô̆ mă bruă tŏng krah mlam. Tha mă bruă tha mơ̆n. Đa ung mă bruă mlam. Mô̆ mă yang hrơi. Đa yang hrơi mă, mô̆ mă bruă yang hrơi, ung mă bruă mlam lĕ. Đa mlam mô̆ mă bruă lĕ, đa ung lĕ mă bruă yang hrơi. Ƀu hmâo tôm sang anŏ ôh, mĕt wa. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ tơlơi mơak mơ̆n hă. Ta ngă hlŭn ta mĕt wa. Brơi ih thâo. Ană tring, ta mĭn ôh. Hiư̆m mơdưm thŭn ta kiăng hơdip nanao nanao ta anŭn lĕ. Brơi ta hmâo pơmĭn glaĭ bĕ, pơmĭn glaĭ lĕ djru kơ ană ƀôn sang ta gum gôp. Bruă ƀu djơ̆ ta lĕ mă bruă anŭn ta lăm pơsoh ôh. Samơ̆ mă bruă lĕ ta brơi ta čem kơ ană pơtring. Wai lăng ană biă ta mrô sa. Ta dŏ čar Mi ta lĕ mdrŏng, ta mdrŏng kơ čar Mi mĕt wa. Mdrŏng kơ čar arăng đôč. Ta blơi sang, blơi sang Mi mơ̆n. Ta ka hmâo lŏn ala ta pô. Tương lai Yuan pia anai mai sau ta ƀu thâo. Anai yơh. Yua kơ lĕ kơmơi kiăng mơtă ta anŭn lĕ. Yua lu mơnuih hiư̆m pă ta tơña ta kiăng djru kơ ană ƀôn sang hmâo tơlơi rơngai. Tui kơ hmâo lĕ anai ta kiăng nao sa črăn hmâo tơlơi ôh. Ƀu hmâo kơtraŏ lơi. Rơnŭk ta anai lĕ ƀu djơ̆ ta ƀuh rŭng ta tơ kâo anai kâo nao pơ Mi kah kâo dưi gôp tăm tơ ih. Ƀôdah kâo trŭn pơ Prăng kâo, kâo ƀuh rŭng ta ih hmâo. Rơnŭk ta anai lĕ rơnŭk hăng tơlơi Ơi Adai brơi tơlơi rơgơi kơhnâo laih. Yuan iâu anŭn 4.0. Kâo dưi ƀuh ih, ih dưi ƀuh kâo. Kâo laih dơ̆ng lu ayŏng adơi mĕ, plơi pla ayŏng adơi ƀôn sang anih ta jĕ. Ta dưi mơtôm anai rai, dưi pơhiăp mơsĕ hrup anai. Anŭn anai ta črông sai, hiư̆m pă lĕ črông sai. Hăng tơlơi črông sai hăng tơlơi gum gôp. Ƀu djơ̆ ih gum gôp samơ̆ pơhiăp ih, gum gôp mơ̆ng anŭn hmâo khŏm dah kơtăk ih, tơlơi prăk ih. Yua anŭn. Anŭn tơlơi anai tŭm klŭm kơmơi yet lĕ, ƀu djơ̆ prŏng anai, mơi pơdah lu wơ̆t lu wơ̆t, yua hơget lĕ, ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čăt ngao ñu ƀu dưi ngă kơ tơlơi anai. Ƀu djơ̆ ƀu dưi ngă, dưi ngă. Samơ̆ kơƀah kơ tơlơi črông sai. Kơƀah tơlơi luă gŭ ayŏng adơi. Pô lĕ čô, pô lĕ čô, pô lĕ čô pơkah nanao yơh găp ñu. Abih kơ tơlơi pơkah gơ̆t, ană plơi pla đôč đač, djai đôč yơh. Đa dơ̆ng ta dơ̆ng kiăng ană plơi pla ta djai laih arăng Yuan tŭ juă ră anai. Čăm ƀing, dŏ sang krư̆ djai sang krư̆, dŏ pơdlê djai pơdlê, dŏ pơthai djai pơthai, dŏ pơkôr djai pơkôr mơ̆n. Ta lĕ lui huĭ rơthâo, lui, lui pơdah huĭ rơthâo, huĭ rơthâo. Kơ̆n mơ̆ tĕ lĕ Prăng, Prăng brơi kah tui ngă. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ. Kơnuk kơna Yuan ñu mă čăm ƀing ta ñu tĕ quốc tế mơ̆n hă. Yua anŭn ayŏng adơi ah, abih bang bruă yŏng, yŏng ta pô sal đôč. Ta nao, pơdah. Hiư̆m pơdah. Ta khŏm hmâo sang kơkuh pŭ Ơi Adai, sang hăng tơlơi quốc hội ta pô mơ̆n. Ta mă bruă ta thuê sang Mi, ƀu sang jơnum dưi mơ̆ ta thuê. Sang ta dŏ dưi mơ̆ thuê, hiư̆m pă lĕ sang ta. Kiăng kơkuh pŭ črông sai, ruă ruê kơ bruă, djru kơ ană ƀôn sang ta ƀu dưi ôh. Anŭn lu kơ ruă ruê kơ amĭ ama ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ anih ta jĕ kơ ƀuh anai ñu lu hmâo mơnuih. Mơ̆ hmâo mơnuih ñu hil kâo mơi thâo, mơi djơ̆ mơi ƀu thâo, mơi thâo tơlơi anai. Samơ̆ mơi hiăp anŭn ƀu hmâo soh ôh mơi ƀă, ayŏng adơi ah. Abih bang. Tơdah kiăng bruă hrơi kơnh blan kơdih. Ƀing ih kơ ngă khua ană tring ah. Đa miet, đa wa, kơ dŏ čar arăng kơ sui thun jum blan kơ thâo tơlơi arăng ƀing gih kơ ngă khua. Mơi kơnơ̆ng hiăp mơsĕ anai yơh. Mơsĕ hăng Yuan ñu mưč mơi kơ mơi kơnuk kơna Yuan ñu lĕ. Mơi kơ dŏ groh. Dŏ groh ôr ƀơi boh mơnŭ ñu lĕ. Si thâo pơčah ñu lĕ ƀuh yơh. Samơ̆ mơi ƀu hmâo huĭ, mơi kơ nao yơh. Wơ̆t mơ̆ ôr ƀu hmâo či boh mơnŭ hlâo dơi hă ñu pơčah mơ̆n. Yua kơ mơi lĕ mơi thâo. Ta thâo lŏn ala ta sĭt. Ta jing pô phŭn pô lŏn mĕt wa. Anăm tui ôh tơlơi hiăp arăng plư. Hiăp ƀlŏr arăng lĕ ƀu tui hăng ta ƀuh kah hă. Plơi Thái hiăp hiư̆m pă. Ruă ruê. Hiư̆m ñik ñak hiư̆m mưč mač kơ găp ta dơ̆ng. Tui rơmah Yuan ƀu mơ̆. Mă blĕt dŏ hrŏm ƀing mơi. Kâo thâo ñu, ñu thâo kâo mơ̆n. Tơlơi ñu pơhiăp, ih ƀuh ah. Đaŏ pơ ñu kah hmâo tơlơi pơklaih, ih ƀuh yơh sa. Phrâo hmâo tơlơi sĭt ôh ñu lĕ. Ƀu hmâo tơlơi dưi ôh ñu lĕ. Sĭt hmâo tơlơi dưi. Ta lŏn ala ta pô, sang anŏ ta nao sua lŏn arăng hă. Ta rơkâo tơlơi keh găl. Yua mă mơ̆ng tơlơi anai yơh. Ta taih tai ta anăm hmư̆ ôh, anăm dlăng ôh. Dlăng kơ ta pô. Anăm dlăng pơ Mi lĕ mơ̆ ta krŭ. Pơ Mi dih anăm dlăng pơ Thái anăm mơ̆ kơnang, gih kơnang gih kơ pô. Leh hmâo tơlơi tơnap, tơlơi truh, leh dơ̆ng, mơi hmâo tơlơi gum gôp. Leh wơ̆t pơ čar tač rơngiao, gum gôp, mơi kơnơ̆ng lăng pơtlôn, leh djru ană tring ta. Ih ƀuh lăm lơ 21, lơ 22. Hmâo čar arăng trŭn yua hơget anŭn. Arăng sem dlăng yua dah ƀơi anih Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ ƀơi anih Tây Nguyên. Hmâo tơlơi ƀu kơnuk kơna Yuan ngă sat anŭn tui kơ sem tui dlăng. Samơ̆ arăng trŭn anŭn dlăng arăng ƀuh chính thức mơ̆. Kăn ƀu brơi ôh. Mŭt nao brơi mŭt kơnuk kơna công an kiaŏ tui lu tăm yơh. Kơnăp găp dua čô đôč tổng lãnh sự Hoa Kỳ kơ trŭn nao. Samơ̆ mơ̆ng anŭn hiư̆m pă. Dŭm pluh čô kơnuk kơna Yuan kiaŏ tui. Nao wai. Huĭ dah ruă ruê kơ tơlơi soh sat ñu. Anŭn mông anai, bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, tơlơi anai mơ̆n đŭng hăng tơlơi yơt leh Dega News. Kiăng ih ƀuh klă thâo pơmĭn hăng tơlơi lăng klă. Abih bang hăng tơlơi gum gôp, anăm dlăng kơ prăk mah, anăm tui kơ tơpul lu, anăm kơnang kơ ƀing mơnuih rơgơi kơ ôh. Tăp năng mơnuih rơgơi ñu ƀu ngă hiư̆m ih ngă. Mơnuih lu ñu ƀu nao hiư̆m thâo jing. Yua anŭn anai mĕt wa. Ƀu djơ̆ hơbâo čô ôh ih dưi krŭ đĭ čar. Mia čô ih dưi krŭ mơ̆, hiư̆m pă kâo kiăng lĕ anŭn. Mơ̆ tŭ ñu hơbâo čô ñu kơnơ̆ng nao mă bruă arăng đôč. Mơ̆ tŭ ñu mia čô ñu hmâo gum gôp. Anŭn tơlơi jing. Ta lăng nao bruă ƀuh anŭn, bruă đah anŭn ta lăng, tŭ bruă ƀu đah anăm tui ôh. Tơnap tap. Ta ră anai ƀrư̆ thŭn tha laih. Đa 50 thŭn, đa 80 thŭn, đa 70 thŭn laih. Hơpin ta či djai dơ̆ng, hlơi či ngă kơ ta dơ̆ng. Đŭt či ta yơh. Bơni abih bang mĭ ma ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing.